Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. I must provide and then I must look after the children. I'm alone now. Zisube imiphefumlo ezikhukula eziqugqisa eMpumalanga naseLimpopo zidala nomonakalo. I-Democratic Alliance iqinisekisile ukuba ngenene ulahlile uGqirha Dion George kuwo onke amasebe eliqela nasepalamente. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Izandyondyo zemvula zimke nomphefumlo womntana oselula kuquka nowasetyhini kwilokishi yaseMsholozi kude kufuphi nomlambo iWhite River eMpumalanga. Ukanti umzimba owasetyhini oneminyaka engama-45 ubudala ufunyenwe kusasa nje kude kufuphi nendawo ebezama ukwela kuyo kulo mlambo. Esi sehlo siza emva kweentsuku ezimbini kuthe kwatshona umntwana oneminyaka 2 erhaxwa kwakule ndawo inye. Kusenjalo uMongameli Cyril Ramaphosa namhlanje utyelele kwiphondo laseLimpopo kulapho sisagqugqisa ukudala umonakalo imvula. Imiphefumlo idandathekile kwilokishi yaseMsholozi emva kokufunyanwa komzimba kaEsther Mathenjwa lo wasetyhini oneminyaka engama-45 ubudala ukhukhuliswe ngamanzi ezama ukuwela lo mlambo esendleleni egodukayo evela emsebenzini. Umzimba wakhe ufunyanwe ukumgama ongangeekhilomitha ezi5 kumazantsi alo mlambo, nto leyo eshiye usapho lwakhe lusentlungwini. I was hoping we would find them alive because I was independent to her. She's the one who is helping me. I hit a stroke. I'm sick. I'm not normal. She's the one who was helping me everything. Everything, cooking, clothes. Even I have a younger daughter, 6 years. It's depend on me also. That is my job now. I must provide and then I must look after the children. I'm alone now. I'm so sad. Abahlali bathi inzame zohlangulo zenziwe kodwa kwafuneka ukuba kunqunyanyiswe ngenxa yobumnyama. Amalungu okuhlala axhalabile nanjengoko isihlandlo sesibini kutshona umntu kwindawo enye kule veki. Bathi iziseko zophuhliso ezingekho mgangathweni zibeka ubomi babantu esichengeni. 3 bridges that are very, very sensitive. As I'm speaking, the motor vehicles, they can't go to the other side. Wangesheya. So abahlali that are residing that side, they will stay that side. Abahlali that are residing that side, they will stay that side. Amapolisa athi bangaphezulu kwama-20 abantu ababhubhileyo ngenxa yokurhaxwa ngamanzi ukususela ngoDisemba. Kwaye babongoza abahlali ukuba bayeke ukuwela imilambo ephuphumayo kunye nokuwela ibhlorho ezisezantsi. We found a body 5 kilometers down the stream and she was already passed on. However, we also had an incident on Tuesday. A 2-year-old boy, Sibusiso Mnisi, also drowned while crossing on the same stream following a mother, and the mother didn't notice that the son was following him. Nangona kunjalo, imvula sathe gqolo ukuqhubeka ukuba nefuthe kweli phondo nanjengoko izikolo zaseBushbuck Ridge naseNkomazi zivalile ngenxa yezandyondyo zemvula nezenza ukuba indlela zivalwe. Abasemagunyeni balumkisa ngelithi kulindeleke imvula ezimandla kwakho de kube impelaveki. Kusenjalo uMongameli Cyril Ramaphosa ekunye nesigqeba sakhe batyelele kwindawo yaseMopani naseVembe eLimpopo ngeliya kuhlola umonakalo nokudlulisa amazwi ovelwano kwiintsapho ezichaphazelekileyo. Inhloko yecandelo lobuntlola kwinkonzo yamapolisa uNjengele Dumisani Khumalo ithi kwenziwa uphononongo lubanzi olwafumanisa ukuba inkonzo yamapolisa eGauteng isebenzisana nemikhambathi yolwaphulo-mthetho. uNjengele Khumalo unika ubungqina kwikomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zolwaphulo-mthetho, urhwaphilizo nokufaka impumlo kwabezopolitiko kwingalo yomthetho ezenziwa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kuJulayi wonyaka ophelileyo. Ngqina bukaNjengele Khumalo busekelwe ekusekweni nasekubhangisweni kwe-PKTT. Udize ukuthusa echaza kubandakanyeka kwe-PKTT eGauteng esithi yayincede kubanjweni kakadiso KT Mulife nakwinkqubo yokujika-jika ngemibuzo kotyholo ngokuba ngumguvelo esaphula imithetho uvusimuzi Kate Madlala.
Uthe iPKTT yabandakanya emva kokubona ukuba imikhambathi ezaphula imithetho iyahletyelwa ngeentshukumo zamapolisa. During the analysis and the threat and risk assessment, it had come out that almost the whole of SAPS in Gauteng is working for the cartel. So hence then we had to get the combat team even from the PKTT, and even the special task force that we used for that operation was not from Gauteng province. Unjengele Khumalo ukwathe luncedo lweveke ezimbini nesiqingatho olwalicelwe kwiPKTT olwavusa umnyele kwimikhambathi olwaphula umthetho esithi le mikhambathi yawuphosa umhlola yacinga ukuba iPKTT iyayiphanda. We say that because whatever that we were doing in now this covert operation will find its way to the very same cartel. That is from the resources. I think even the vehicles were all over the social media. Amapolisa aqeqeshwe banzi eGauteng enza umsebenzi wesingxungxo ngokusebenzela imikhambathi yolwaphulo umthetho utshilo. I-Democratic Alliance iqinisekisile ukuba ngenene ulahlile uGqirha Dion George kuwo onke amasebe eliqela nasepalamente, kodwa usihlalo webhunga lolawulo lombutho uthi liyothusa ixesha ashiya ngalo embuthweni. Zile uthi uGqirha George umka kwi-Democratic Alliance phambi kokuba ayokuphendula kuvyolo luleko abelulindelekile ngakuye. Loka George bekhwetywe ukuba ayokuvela phambi kwekomishoni ezobulungisa ye-DA ukuba ayokuphendula kwizityholo zokuba inkqubo zengqesho zabasebenzi kwiofisi yakhe ngethuba wengumphathiswa zenziwa ngokungekho mthethweni benyuselwa nemivuzo ngokubaxekileyo. Kukwakho namapango okuba abasebenzi kwisebe awayelikhokhela basebenzisa izixhobo zesebe ukuphumeza imiba yezopolitiko yangaphakathi kumbutho barhuqele ludakeni umbutho kumaqonga ezosasazo. Kanti uGqirha George ubaluleke kubanjwa ngobhongwana kwe-DA-ANC njengesinye sezizathu zokushiya kwakhe i-Democratic Alliance. Umfelandawonye wemibutho yabasebenzi COSATU kunye nenkokheli zeqela lamakumanisi laseMzantsi Afrika i-SACP eNtshona Koloni zinikele ngempahla eninzi kumaxhoba omlilo wendawo yoGobityholo eDanune eKapa noqhambuke kule veki iphelileyo. Umlilo utshise izakhiwo ezimalunga nama-700 ushiya abantu abangaphezu kwama-2,000 bengodinga indawo. Namhlanje abemi baqhubekile nokwakha amakhaya abo amanye ngezitena nodaka. Eli lilinge lokwakha ngokutsha impilo zoluntu. Isixeko saseKapa sithi sisalindele impendulo kwisebe likazwelonke lokuhlaliswa koluntu mayela nempendulo ngolwakhiwo kwakho kule ndawo. Okwesisithuba abahlali bafudula bezuza uncedo kwimibutho yemfesane efana neGift of the Givers. Singathanda into yoba urhulumente wethu azise imaterial kuthi, asizisele ingubo zolala, asizisele eyomatrasi uzokwazi uqhubeka phambili ubomi bethu because sistakile ngoku. Ingxaki yethu ubhuti ngoku thina silala ezindle, silala phaa phandle. Then njengangoku ubuso bam uyabona ubuso onjani ngenxa yobana ngaba sityiwa zingcongconi. Even now there's no feedback ubana ngaba like abaze kuthi bazosixelela ubana ngaba yintoni ingxaki. ICOSATU kunye ne-SACP nayo lemibutho izise uncedo phakathi koluntu. As COSATU, we are very clear in terms of our policies that our role is not about labor issues only, but also to play a role in our society and in our communities. I-SACP ithi inikeza uncedo kumaxhoba omlilo apha eDanune kwakunye nendawo yoGobityholo eQ section eKhayelitsha kummandla weFlaka. Singamakomanisi ngenxa yamava ethu kulo rhulumente we-DA ungenanakeko sathi sazakhela enye into esithi i-clothing bank apho umntu uqokolela impahla ihlale eofisini yethu ze kuthi xa kukho ingxaki siyithathe sibinike abantu bakuthi. Manditsho ndithi le mpahla isuka kwiinkonzo zeCommunist namalungu kodwa nabantu nje abasaziwe nanto kwenza basiphose. Siyababulela kawo bantu bathe bafaka isandla. Ukanti akukacaci kwakaloku njena na ukuba ukwakha izindlu kwakuvumeleka kusini na, ingakumbi kumeko apho umhlaba ungebiwanga khona ngokusesikweni. Kodwa kwesisithuba
ulwakhiwo liyaqhubeka kumaxhoba entlekele yomlilo. Ndingumlamli Maneli weendaba ze-SABC eKapa. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa uzifuna zisasazwa ngqo kwi-cellphone yakho yiya kwi-SABC Plus uthi SABC 1. Xa sihlabela mgama. Nangona kusekho inkxalabo kubazali nabafundi kwiphondo laseGauteng, isebe lezemfundo kweli phondo limile kwelokuba inkqubo yokubekwa kwabafundi baka-grade 1 no-grade 8 iseza kuqhuba ayindawo. Okukuza nanjengoko abanye abafundi bechithe usuku lwesibini lwalo nyaka-mfundo ezindlini ngelixa abazali bezama ukufumanela iindawo zokufunda. Bekugcwele kwiofisi zesebe lezemfundo eGauteng nanjengoko abazali bebezama ngako konke okusemandleni ukufumanela abantwana babo indawo zokufunda nabashiyeke benxunguphele kumakhaya abo ngenxa yokungabi nandawo zokufunda. Abazali bathi oko behliswa besonyuswa sisithili kwizikolo ezohlukeneyo bengade bafumane impumelelo. Bathi baxelelwe ukuba balinde iintsuku ezili-10 nanjengoko isebe lisathethathethana nezikolo ukuba zinyuse inani labafundi ezibamkelayo. Kuqikelelwa ukuba ngabafundi abangama-3,000 abangekafumani izikolo kwiphondo laseGauteng. Ukushokoxeka kwencwadi kunye nongcoliseko lwamapitsi yeminye yemingeni abafundi besikolo samabanga aphakamileyo iLangkloof eMpuma Koloni abajongene nayo oko kuvulwe izikolo ngolwesithathu. Usekela mphathiswa wesebe lezokhuselo namagqala omkhosi uNjengele Bantu Holomisa undwendwele esi sikolo kwiphulo lokubuyiselwa kwabafundi ezikolweni. Nangona isikolo sizifumene zonke izixhobo zokufunda zika-grade 10 no-grade 12, kusekho ukunqongophala kwiincwadi zokufunda ebebefake isicelo sokuba bayazidinga. Esi sikolo sikwasebenzisa amanzi equla aphuma etepini enerus kwaye awafanelekanga ukuselwa. Infrastructure development nemisebenzi imonitoriswe from the center. But lize homeland system ekhoyo kuthiwa zii-provinces. You will find ukuthi provinces ne-allocation ye-budget ayifani, and as a result selese inikiwe abantu ayifiki kwezi ndawo kufanele udevelophe kuzo abantu. Iphulo lika-Back to School lijonge uqinisekisa ukuba ingaba izikolo zinezibonelelo zaneleyo, zikhuselekile kwaye zilungele ukufundisa kusini na. I can do my homework properly and I even can work in class properly because we have to sit 2 by 3 to share one textbook. We must just do our best and learn hard. Don't let other things get us down, and that is like in the most of basic things like listen to the teachers. Isebe lezemfundo lithi kuthathwa amanyathelo ukulwa nemingeni egqubayo ezikolweni. Ngokwengxelo esifumene kumphathi sithili, ii-textbooks zokuqala bezidilivarishwe izolo emva kwemini, ezesibini zawudilivarisha namhlanje. Kodwa ibholu yona ifikswa yi-service provider kangangento yobana iyasebenza. Kwiindaba za-SABC ndinguntombuzo Kophalintulo. Ingxelo yakutshanje yemisebenzi neveliswe yiPinet ibonakalisa ukuba kukho umoya omkhulu wokhuphiswano kunye nezithintelo ezisezantsi zokungena kumsebenzi ofuna amava kunye namanqanaba aphantsi emfundo. Okuchaphazela ingakumbi izikhundla kwimisebenzi yolawulo, imveliso, urhwebo kunye nezezimali. Nangona kunjalo, izikhundla ezikhethekileyo kwimisebenzi yobunjineli kunye nolwazi lobuxhaka-xhaka bale mihla kusabonakala ikokona kutsala umdla wabo banesiphiwo. Kule ngxelo nangona iqondo lentswela-ngqesho lixhomile, akhona amathuba emisebenzi kwezinye indawo zoshishino. Iziphumo zale ngxelo zibonakalisa intshukumo ephezulu yokuqesha kwiindawo zengqesho ezili-12. Are a number of jobs that are available to people that are entering the career market for their first time. In other words, people with basically no work experience and potentially not many skills if they've come straight out of matric. We typically see that those type of jobs are your call center operators and sales types roles.
Imanejala yophuhliso lwamashishini nosebenza kwinkampani yokuqesha nemise iofisi eGauteng, eKapa naseKinshasa kwilizwe lase-DRC, uRuben Ralekwa uthi isidingo sabasebenzi be-call center senyuke kakhulu kwaye baninzi abasebenzi abeqeshi abanokukhetha kubo. Sometimes you get a person who's just looking for a job, but the clients or the employer knows that I'm looking for someone who's very passionate, who will be, if I hire this person, will make a career out of the role that I'm hiring, not someone who will just use this thing as a stepping stone. Kwabo bebesenza izifundo zematriki, isiphakamiso sesokuba bajonge kwicandelo le-insurance nalapho le ngxelo ibonakalisa okokuba yindawo entle yokuqala ukufuna umsebenzi nenamathuba amaninzi yemisebenzi. Sehle ngomyinge ka-5% ingozi ezibhubhise uluntu nongquzulwano lwezithuthi ezindleleni kwixesha leziyunguma lonyaka ka-2025 xa kuthelekiswa neli xesha lonyaka ka-2024. Iziganeko zabantu abaye bohlukana inyama nomphefumlo ngexesha leziyunguma lika-2025 neziye zashicelelwa zili-1,427 kwiingozi ezili-1,172. Kambe ke umphathiswa ezothutho udandalazise iinkcukacha ezibeke elubala iMpuma Koloni njengolona phondo libonakalise izinga elehlileyo lokusweleka kwabantu ezindleleni ilandelwa liphondo laseFreystata. Preliminary data indicates a 5% reduction in both fatalities and crashes for this year's festive season compared with the same period in the previous year. This year, a total of 1,427 fatalities were recorded from 1,172 crashes during the festive season. The highest percentage reduction was recorded in the Eastern Cape, followed by the Free State. Lo gama iGauteng, iNtshona Koloni, iMpuma Koloni neMntla Mpuma ngamaphondo ashicelele ukunyuka kwamanani wengozi ezibulele uluntu xa kuthelekiswa nexesha leziyunguma lika-2024. 4 provinces, namely Gauteng, Western Cape, Mpumalanga and Northern Cape, recorded increases in fatalities. I'm very clear that this death toll is way, way too high. And that is why we are introducing a new measure. And that measure is to prevent any form of drinking and driving. Ukanti ke okaChris uvakalise izinkcukacha manane kwinkomfa nonondaba ePitoli. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Sibulele mawethu okusibuleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Khumalo othinya komtsha kwembukeli phetheke uqikelelo lwemozulu nolumika nje ngamathuba emvula ezingephi alindelekileyo phaya eNtshona Koloni kanti ke mahle kwindawo zigudlunxweme kuyakungena phaya eMpuma Koloni ukunyukelela Lesotho kanti ke silindele u80% wamathuba emvula phaya KwaZulu Natal zabe mahle kakhulu amathuba emvula phaya eLimpopo ngomso ke mbukeli siyabona ntoba lithekholele ngamafu kwimimandla eseNtshona khona ke la 30% wamathuba emvula kwindawo zigudlunxweme lusemazantsi
kuyakungena phaya kwintshona yaseMpuma Koloni ze abe mahle kakhulu lamathuba emvula phaya kwendawo ezikumpuma yaseMpuma Koloni ukunyukela phaya eGauteng eNorthwest ngokunjalo naphaya eLimpopo. Uyabongozwa ke mbukeli South African Weather Service ndoba uqaphele kaloku la mvula engamandla elindelekileyo qala phaya eMpumalanga ngokunjalo napha kwimpuma yaseLimpopo. Zilindelekile ke nendudumo ezimandla phaya kwaZulu Natal ngokuhlwa nje ngomso ke mbukeli kulindeleke imozulu efudumeleyo nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo phaya eNorthern Cape kanti ke indudumo ezimandla nazo zilindelekile uqala phaya eMahikeng ukuyakungena eFreystata ukuyaqhina phaya eMpuma Koloni. Zisengamandla ke imvula ezilindelekileyo phaya eLimpopo ngokunjalo naphaya eMpumalanga ngomso lumke mbukeli wona kamaqondo okutshisa aphansi asibonisa into banoko lifudumele kakuhle izulu phaya entshona amaqondo de abethe ku-16 degrees phaya eKapa sisithoba nje phaya eSutherland ze athathisa amaqondo antingele phezulu ngo-22 phaya eUppington 12 degrees eKomani 15 eBethlehem ngelixa ngu-22 phaya eMusina ngomso ke mbukeli kufudumele kakuhle Kapa lodumo eKhayelitsha phaya koDelft ngo-26 ze athathisa amaqondo ka-30 eVostile kuyatshisa ngo-37 eUppington 33 eDiara ngelixa phaya eGauteng silindele u-26 degrees Celsius kamnandi mawethu.